Ansuf yes-kunt ɣer srid akini n tṣebḥit i tettwalim, nettawi-t-id deg unnar n Polyvalent neɣ Ɛmiruc. Akka d-tettwalim. Rziɣ-d i tirza-inu akken xeddmeɣ mkul ṣṣbeḥ, kra n tikli à gauche à droite. Xeddmeɣ le parcours, la marche, la marche s leɛqel kan. Donc, rziɣ-d ass-akini bac ad d-nawi srid akini, u en même temps ad d-nawi kra n isallen. Ladɣa la revue de presse n wass-akini, d acu d-yenna, ladɣa Compétition, ladɣa aǧurnan akini, axaṭer yettawi-d l'essentiel, l'information yeɛnan la JSK. Akka tettwalim, qwa lɣaci i d-yettruḥun, les sportifs, ladɣa arrac imecṭaḥ, muqlet kan, muqlet arrac imecṭaḥ, atan ad tturaren akkit, daki di Polyvalent, deg unnar akini, il faut le préserver. Tlaq lemḥadra bac ur ixeṣṣer ara. Dɣa acu ɣef akka ulac wi d-yulin? Balak xedmeɣ-as privé neɣ ur ẓriɣ ara amek. Si, yella wi d-yulin yid-neɣ. Donc, i tikkelt nniḍen azul, ansuf yes-wen ɣer srid akini deg unnar n Poly. Akka ciṭuḥ ad wen-d-qeddmeɣ la page, la une n Compétition. Ad tt-id-twalim d acu i d-nnan ɣef la JSK. Ddut-d yid-i, ihi, ɣer dakini. Ad nruḥ ar dakini, ɣer wemkan akini. Anda nezmer ad neqqim ad nehder s leɛqel. Voilà. Tettwalim, malheureusement, anda truḥeḍ ad tafeḍ yir lḥala, kra n umekwan. Donc, voilà. Ass-agi, la JSK, akken twulef, akken iwulef uɣmis Compétition, yewwi-d à la une la JSK. Tettwalim. Deux matchs à 650 000 dollars. Lmeɛna-s ilaq ad taweḍ la JSK ɣer la phase des poules. Wwin-d ɣef Nezla, Nezla fin de saison, malheureusement pour lui. Voilà, touché au ligament croisé du genou. Ilaq ad ireyyeḥ, umbeɛd ad ixdem une convalescence taɣezfant. Ayt Ṭaher yewwi-d awal ladɣa di ṛṛadyu tis snat, anda il est consultant. Akka tettwalim, dakini wwin-d, nnan-d, Ayt Ṭaher, tout pour un bon résultat dihina. Mačči ḥaca la JSK, wid d Ccabab Belkour, Ccabab Belouizdad, surfet-iyi, ula d netta ad yurar ass-agi d Djoliba, Lmali. Wid d-niwḍen, akka tettwalim, s lmina-is, on vise un bon résultat. L'USMA, nettat, terza akked la JSK ɣer Lomé, anda ara turar d terbaɛt iwumi qqaren Kara. Kara ula d nettat, la JSK, Asco d Kara, nutni Kara. Voilà, donc, d acu i d-wwin dakini ɣef tilɣuɣa n wass-akini, yella lmatch n CSC akked Lmuludya n Lezzayer, ara d-yilin ɣef 3 n tmeddit. Voilà, d acu i d-yellan principalement di la presse n wass-akini, wwin-d daɣen ɣef Meḥrez, akka d-tettwalim, dakini, je veux faire 200 autres matchs akk d City, Manchester City. Ma d la JSK, akka d-tettwalim, dakini, fin de saison pour Nezla. Voilà. Nnan-d akini 650 000 dollars pour atténuer la crise. C'est ce que le club empochera s'il passe à la phase des poules. Ilaq ad ɛeddin à la phase des poules, mbeɛd ad d-rebḥen idrimen akini. Ici, ad tsellek iman-is terbaɛt la JSK, ad tessenqes cwiya di ṭṭlaba-ines. Akken teẓram, tesɛa uɣbel n ṭṭlaba tameqqrant. Voilà. D acu, les joueurs déterminés à gagner. Voilà, d acu i d-nnan. Surfet-iyi, je suis en mauvaise position, dakini, bac ad xedmeɣ la revue de presse akini. Ɛawdeɣ akk dakini. Donc, akka tettwalim, aql-aɣ di Polyvalent. La JSK terza ar dihina, Buxencuc ad iɣib, xaṭer blessé. Crayṭiya akk diɣen nezla, twalam nezla, malheureusement, c'est un coup dur i nezla, u diɣen i la JSK iwulfen yettawi-d les buts. Voilà, d acu ara wen-d-iniɣ, akkagi srid, ḥemmleɣ ad lḥuɣ di tṣebḥit, donc rziɣ-d ar dakini. Tiswiɛin anda nniḍen. Llan kra daki di temdint n Tizi Uzzu, balak ttwalin-iyi-d leḥḥuɣ zik di tṣebḥit, xaṭer ur ttemlileɣ ara aṭas lɣaci, donc je ne dérange personne et personne ne me dérange. D ayef i ḥemmleɣ ad lḥuɣ di tṣebḥit, umbeɛd ad uɣaleɣ s axxam, ad qqimeɣ, ad xedmeɣ ccɣel-iw, ttheggiɣ kra n les travaux, ad ten-id-ssufɣeɣ ma yebɣa Rebbi. Ṭewwleɣ deg kra deg-sen, bɣiɣ ad d-ssufɣeɣ yiwet tektubt, mbeɛd ad wen-id-ḥkuɣ fell-as, mais ṭewwleɣ cwiya, axaṭer temɣer, temɣer, bnadem yettuɣal d afenyan cwiya. Voilà. Ẓriɣ ara ulac wi d-ixedmen un petit message dihina, ad d-yini ma yetteffeɣ ṣṣut neɣ xaṭi, ma yetteffeɣ akken iwata neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara. Xaṭer zgelli xedmeɣ akini. Voilà, normalement, akkagi tsellem-d neɣ xaṭi. Normalement, c'est bon. Donc, voilà, tameddit akini ad d-yili le match n la JSK akked l'ASCO de Kara, dihina deg unnar n Tigi di Lomé. Lomé, c'est la capitale n Togo. Ad d-yili ɣef 4 n tmeddit, d imfaragen n Nigeria ara iqablen timlilit akini, neḍmeɛ ad xedmen un bon arbitrage, yeɛni que le meilleur l'emporte, xas, yeɛni, nekkni yettmil wul-nneɣ ɣer la JSK, c'est comme ça, c'est naturel, c'est, ulac fell-as, ad t-id-nini. Mais, yeɛni, ma nwala lḥaǧa objectivement di lfayda n la JSK, ad t-id-nini, ma nwala di lfayda n terbaɛt akini n Togo, il faut le reconnaître. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Nniɣ-awen xeẓẓer kan ifrax-inna i yetturaren dihina, qwan, voilà. Arrac imecṭaḥ. C'est des écoles de football i d-yettruḥun ar dakini, tturaren dihina. Donc, ad d-rreɣ ɣer lǧiha wannat. Voilà, ixaṭer ad iɛeddi yiwen seg akini, mulac ad t-id-nseddu di le champ. Voilà. Ur ẓriɣ acu ɣef i d-yettɛedday netta seg akini. Yezmer ad iḍewwer dihina akkit, iḥemmel ad d-yali sya, ad d-yali sya akini akkit, umbeɛd ad iḍewwer, ad iruḥ akkin. Ẓriɣ acu ɣef i d-yettɛedday sya akini, alors yezmer ad d-iḍewwer kan dihina, am netta, am wiyiḍ, mais akka, c'est chacun, kul yiwen amek yettwali. Muqlet kan arrac akini imecṭaḥ, acḥal yecbeḥ unnar yis-sen, wikini akkit tturaren, il y a deux terrains yellan, deux terrains, mbeɛd les terrains akken meqqrit, bḍan-ten ɣef sin diɣen i daki, daki bḍan-t ɣef sin neɣ ɣef tlata i tebḍan, c'est des écoles de football i d-yettruḥun, xeddmen daki les entraînements deg wass n ssebt surtout, Donc, akken diɣen i d-yettili wayakini deg unnar umenzu n novembre. Mkul ṣṣbeḥ, mkul tameddit, aṭas i iḥemmlen football. Oui. Aṭas i iḥemmlen le football, aṭas i yettabaɛen le football, ladɣa asmi ẓran les salaires d imeqqranen i ttaɣen les footballeurs, hein, voilà, hein. Un footballeur par rapport à, xas, yeɛni, on peut pas comparer l'incomparable, un footballeur neɣ win yeɣran akkagi la médecine, neɣ yeɣran l'économie, yeɣran, footballeur yettwaxlaṣ mliḥ. D acu? Pendant une courte période. C'est une période d tamecṭuḥt. D ayifi, yernu ssekcamen-d pendant la période-nni, ma yella c'est un grand champion, bien sûr, ad d-yessekcam. Les maillots kan mi znuzuyen-ten, ssekcamen-d imyuraren. Wama tura pendant les matchs, un match ad yeččar le stade, ad d-yessekcam d imelyan, d 800 millions d asawen kul match, comme la JSK, mer tella une bonne gestion deg zik, tili ass-akini la JSK tezmer ad tɣerq deg idrimen. Malheureusement, ayen d-yellan yella-d tura, kul imḍebbren akk iɛeddan, kul yiwen amek i yexdem, amek i yezmer yexdem. Wigi diɣen ixeddmen akken zemren diɣen ad qablen. Voilà, mais mi ara nwali arrac-akini imecṭaḥ, et bien sûr, ḥemmlen le football, tamezwarut, ḥemmlen le football d ṣṣeḥ, ḥemmlen ad uraren le football, mais en même temps, ẓran belli diɣen une carrière de footballeur ad sen-id-tawi idrimen, imi ara walin akka imyuraren, Zidane, twaliḍ Messi, Ronaldo, voilà, akked kra n yimyuraren, même izzayriyen, yettaɣen idrimen imeqqranen, donc, bien sûr, ad yebɣu ad yali, ad iruḥ, ma ur yuɣ ara idrimen imeqqranen di trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, yezmer ad ten-yaɣ di Tunes, di Lgolf, neɣ ad ruḥen ɣer wid ifazen mliḥ, ad ruḥen ɣer l'Europe, anda rebbḥen idrimen, donc rebbḥen tudert-nsen akken yettlaqa. Donc, voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini. D ayefki akkagi tettwalim, qwan imyuraren i d-yerzan ɣer dakini, imyuraren imecṭaḥ. Voilà, yettpreparin dakini, xeddmen les entraînements. Ad d-iliɣ aǧurnan akini. Umbeɛd ad nruḥ ad nuɣal ar tamayin, ad nqerreb ar tamayin. Ad d-nawi, ad nqerreb directement. Surfet-iyi. Voilà. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ya ṣṣbeḥ akini, tikli, ḥemmleɣ ad lḥuɣ. Tella dakini une structure, yella yiwen n lbâtiment, amer lebɣi, c'est une salle. Amer lebɣi, ad sakini, ad tt-xedmen, ad tt-qeɛden yimḍebbren n lwilaya, ad tesɛu lfayda, ad tesɛu lfayda i wid, i yilemẓiyen n temdint n Tizi Uzzu. Ayen yellan dakini, mi ara d-twalim annar akini, d tturaren dakini, l'accès il est libre. Ulac wa ak-id-yinin dihin da. Llan kra ḥemmlen les espaces publics, ad ten-récupérin, ad d-iruḥ ad ak-yini ilaq ad txellṣeḍ, parce que yettɛassa, parce que akka. Akka, accès libre, yernu il est bien préservé. Akka d-tettwalim dakini. Hana warrac imecṭaḥ tturaren. Tranquille. Ur ḥwaǧen la agent de sécurité, la Ɛmer Buzwar. Tturaren, kul yiwen xeddmen akkit leqdic-nsen, ttruḥun. Ass-akini d arrac imecṭaḥ kan i d-yettruḥun, d'habitude ttruḥunt-d ula d tulawin ussan nniḍen. Ass-akini, aseggas n ssebt ur d-ttruḥunt ara tulawin, des familles, llan wid i d-yettruḥun en famille ussan nniḍen. Donc xeddmen akkagi, ttazzalen. Ma d ass-akini, aseggas n ssebt, c'est les écoles de football i d-yettruḥun ar dakini. Akka d-ttwalim, qwan igerdan yetturaren dakini. Voilà. Ad awen-d-awiɣ kan akka. Voilà, wa ixeddem la marche, wa ileḥḥu, wa yettazzal, wa ileḥḥu s leɛqel, kul yiwen amek ileḥḥu. Wagi d l'ancien polyvalent. Bien sûr, les anciennes classes, akkit. Voilà. Hada akka tettwalim dakini. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i le match ara d-yilin ɣef 4 n tmeddit, gar la JSK akked l'ASCO de Kara. Ad d-nili srid, ad nseyyi ma yella srid, ad t-id-nawi i la chaîne-nneɣ, ma ulac, Allah ɣaleb. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Neɣ ad d-xedmeɣ un message, bɣiɣ ad d-xedmeɣ kan un message. Ad xedmeɣ un message, umbeɛd ad t-id-kupiɣ deg-s. Neɣ ad t-xedmeɣ mbeɛd. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Tugat-nsen.